Grazie mille per il Prime, Kaya ti lascio un minuto che vado a farmi un caffè perché mi è venuto un piccolo abbiocco, arrivo Va bene, va bene, va bene, io cammino all'altra bici perché questa è baggata Franchiamo Hank, ok Che cosa, che diciamo, come franchiamo Hank, ma c'è Hank è un prank, prank Quindi è difficile prankarlo Appoggio il telefono per terra e mi nascondo, ok Vado Vito che ho perso il telefono Kaya? Ah, è una gag, è una gag, dai, dai, dai Tutti, eh, Kaya rubata, telefono caduto, è una gag, è una gag È una gag, dai, non mi, non mi fregarete così Hello, anybody, anybody, I'm a phone, can you pick me up? Excuse me, excuse me, excuse me, anybody, anybody, excuse me, non è una gag, ma non credo proprio Però devo dire che è... Excuse me, excuse me, excuse me, excuse me, sir, sir No Oh, that's weird, ok, perché I'm live on Twitch e I went to take like a coffee and I thought it was like a prank or something that she was waiting to me No, I think somebody just dropped his phone and he's just right here, somebody's gonna take you with me Oh, ti prenderai il telefono con te? Sì Ok, magari non... Sei sicuro che non c'è una bambina? Beh, io mi prendo il telefono e mi aiutare... Ah ok, in questo senso, perfetto Però, sì, quindi... Non so come fare questa cosa Me neither, devi arrivare a qualcosa Sì, magari mi prendi e mi vedo se c'è una bambina Se c'è una bambina... Non so se posso farlo Non so se posso farlo Ah, non posso farlo il telefono? Non, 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 non è pandemia Sì, dico... E tu non hai i lapoli, certo? No, non, guardo Ok, ah... Sì... Sì, io ando, io ando! Ok, perfetto! C'è davvero smart come ti ha fatto dire tutte queste cose in un minuto? mi ha pagato ti ha pagato? ciao, ciao ciao brava Kaia, molto bella molto bella poverino perché gli ho detto 10 secondi però l'amico fa questo e più di 10 secondi top gag, bravissima Kaia tegamino, ma è un clickbait oh? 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 ma che tier list di merda è? boke live di merda mamma mia ho i svegliati